Apo dio, Ad, kau, Ad? Itu TikTok, Bang, kau dewek. Download, download. Ad, ngomong-ngomong, malam Jumat Kliwon ini kan planet Pluto samo Mars itu sejajar, Ad. Jadi? Jadi, kalau itu sejajar, berarti aku ulang tahun, Ad. Nah, aku ni nak ngadeke party samo rombongan budak-budak Kerto Party. Di mano kito ni? Pondok Tince. Pondok Tince? Di sano menunyo banyak, ruangannyo bagus, luas. Yo. Terus paket ulang tahunnyo itu murah. Murah? Murah nian. Nah, jadi, ajak lah, ajak lah rombongan-rombongan pesta itu. Ye? Eh, tapi, Bang, Ngapo tu? Bang, ngubung mereka tu. Ngapo? HP lah tegade kalu mereka tu. Lantak serut. Mending lah kau dak, eh? Iyo. Nonton-nonton ni kito TikTok. Ya, jadi cak mano nak ngubungi? Wih, ado, Bang. Apo dio? Tunggu, tunggu. Apo dio, Ad? Tukang ajaib, Bang. Oh. Untuk manggil wong pesta. Kamu dengar ke suaronyo, eh? Trompet pemanggil pestaker. Yes, that's right. Coba, iya.